Servisu Munisipál Protesaun Sivíl Jestaun Dezastre Naturais komemora loron dezastre naturais iha Postu Administrativu Mokatar, Munisípiu Covalima, hodi kuda ai-kakeu ho sama-tuku hamutuk 75 hodi hametin rai ne'ebé halai fó impaktu ba rezidénsia dormitóriu madre sira-nian iha Postu Administrativu Mokatar. Ba jornalista Rádiu Komunidade Cova Taroman, Diretór Servisu Munisipál Protesaun Sivíl Jestaun Dezastre Naturais iha Munisípiu Covalima, Quintino da Costa hateten, objetivu husi kuda ai-oan ne'e atu hamatak ai ne'ebé mate no hametin rai ne'ebé halai ameasa dormitóriu madre sira-nian iha Postu Mokatar. Atividades prinsipál ne'ebé halo iha loron ohin. Primeiru lugar, hakarak hatete katak ita atu selebra loron mundiál dezastre naturais, ne'ebé mak loloos ONU iha dia 13 de outubro, mas tanba ita iha difikuldades iha finanseiru, orsamentu, tanba ne'e mak ita muda atividades selebrasaun ida-ne'e halo iha dia 25 loron ohin. Ai-kakeu ho ai sama-tuku ne'ebé ita kuda, hamutuk 75. Objetivu prinsipál mak atu hamatak fila fali rai, no hametin fila fali rai sira ne'ebé monu, hodi nune'e rai ne'e metin, no hamatak fila fali ai sira ne'ebé mak mate karik, ida kuda ne'e bele moris fila fali, hodi nune'e rai matak no bee, prezerva bee iha rai ida-ne'e. Quintino informa, realiza atividades ne'e hetan apoiu fundus husi ONG Mercy Corps no CVTL filiál Covalima hamutuk dólares amerikanu 700. Ita hotu hatene katak Servisu Munisipál Protesaun Sivíl i Jestaun Dezastre Naturais foin estabelese iha fulan hira kotuk, dia 1 de junho, ita hala'o knaar hanesan diresaun, mas ita la iha fundus adekuadu atu halo atividades ne'e. Maibé, ita hetan fundus alternativu mai husi ONG Mercy Corps, dolar amerikanu 500, no mós Cruz Vermelha Timor-Leste filiál Covalima, dolar 100, hodi nune'e bele halo atividades loron ohin. Diretór Agrikultura Munisípiu Covalima, Zeferino Amaral haktuir, ai-kakeu ho sama-tuku ne'ebé kuda ne'e prepara husi Servisu Agrikultura Munisípiu Covalima, liuhusi Departamentu Floresta, maski nune'e nia promesa ba futuru sei apoiu tan viveirus komunitáriu, hodi nune'e bele kuda iha fatin ne'ebé maka risku ba dezastre. Ai-oan sira-ne'e ita prepara husi servisu munisipais, liuhusi departamentu florestais, ita liuhusi viveirus komunitárius sira ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak ita deside apoiu atividade ne'ebé ligasaun ba iha oinsá maka bele prevene ita-nia rai halai sira, mas depois de udan tun, ita sei kontinua halo distribuisaun mai ne'e. Haree fatin sira ne'ebé seidauk kuda karik, bele kalkula hela ninia kuantidade ai-oan ne'e hira, depois ita bele distribui mai ne'e. Iha fatin ne'e, Administradór Munisípiu Covalima, Francisco de Andrade, husu ba komunidade no estudante, inklui madre sira iha dormitóriu ne'e, atu proteje ai ne'ebé ekipa kuda, atu nune'e bele hametin fali rai ne'ebé halai. Kuidadu ba sira ne'ebé ami tau ba imi, tanba imi-nia futuru ne'e sei naruk boot. Liuliu iha Mokatar ida-ne'e. Ita fó louva ba madre sira. Tanba madre sira kuandu haree ona buat hanesan ne'e sira mós tuur la metin. Dala ruma sira telefone, dala ruma sira tuur rasik ba suai duni hodi husu. Madre sira-ne'e la'ós ema própriu ema Mokatar. Maibé ema sira-ne'e ema estranjeiru, ne'ebé servisu iha ne'e, sira interese boot atu hadi'a ita-nia rai. Tanba sá mak ita rasik lakohi hadi'a ita-nia rai. Entretantu, iha komemorasaun loron dezastre naturais ne'e, partisipa husi Diretór Solidariedade Sosiál Inkluzaun iha Covalima, Koordenadór CVTL Filiál Covalima, Diretór Seguransa ba Ai-han, madre sira iha dormitóriu Postu Mokatar, no partisipa másimu husi estudante no komunidade iha postu ne'e. Tinho Gusmão nia reportajen.